¿Sabe usted que Andy Wallace no usa triggers en sus micrófonos directos de drums? Él usa, bueno, mejor vea porque ya le explicaré. Primero vamos a buscar un kick de drum machine que nos guste. Pudiera ser este o este. Yo creo que prefiero este. Como usted puede ver, este sonido no tiene ningún insert o no tiene ningún envío dentro de Addictive Drums. Lo próximo que vamos a hacer es tocar algunos samples, grabarlos y escoger, bueno, el que más nos guste. Yo creo que el segundo es el aislémoslo. Ahora vamos a insertar una reverb, puede ser cualquiera, en este caso yo voy a escoger una digital. Y vamos a buscar un preset que suene denso y largo, posiblemente un plate. Para mí Play One es el mejor, los demás suenan demasiado granulados. Ahora vamos a convertir este sample en un archivo de audio que después podamos cargar en nuestro trigger software. Ahora vamos a escoger un redoblante de máquina y vamos a repetir el mismo proceso. En este caso va a ser con un redoblante y la reverb. Yo creo que así suena bien. Busquemos a ver si hay alguno otro que suene mejor. Parece ser que sí, que esta suena mejor. Así que estamos listos para imprimir el archivo. Ahora tenemos una muestra de caja y una de bombo con mucha reverberación. Vamos a oírlas. Ahora usted va a salvar estos dos archivos de audio y los va a usar en su software de trigger, de reemplazar drums, pero en vez de reemplazarlo, usted lo va a añadir en paralelo, el ambiente este. Y entonces va a hacer un sidechain desde el bombo original con un gate para controlar la duración del ambiente. Generalmente va a ser muy cortico porque en el bombo, por ejemplo, tú lo que quieres es que el ambiente suene pero muy poquito, y a eso le puedes añadir más reverb y otras cosas. Ya haremos otro video más adelante.